komagata maru hi Japanese longlian pui mai ania hemi longlian hianin Punjab atanga Punjabi ho Vancouver Canada pem tur ho kha aphur reu me ni hemi long hi Hong Kong China atangin achhuaka chuan Japan lama kala chuan Japan atangin Canada khanin an luta heti la hianin Canadian sarkar khanin anrama khanin pem lut an tam deuh hlek awang khanin dan khotak me kha alo pas cha sangkha zakwa le pariat atang khan hemi dan hnuaya hianin tutepo Canada pem lut tur apiang chu anmani pianna le murna atang ngein le anmani citizenship neina khwa atang ngein Canada anron lut turani tite ania anmani ram anron chwasan main ticket mumal tak an nei turani tite ania khaba ka khanin Canada ram an lu hianin dollar zanhi talkha an pai turani tite ani boka komagata marua hianin Indian mi tam takhan chuanga amairo chu Hong Kong atang khanin an chuak dei boxia chuwang chuanin Canada khanin an lut theilawani hemi longa hianin mi zathum somsari le paruk an chuanga chuta chuanin mi zathum le somnga chuang kha Canada khanin lu an phal lawani khami mi tlemte lu an phal kha chu Canadian citizenship nei shimshim ho kha annia chuba ka khami longa doctor te chung kwa ti vel chau khania abak zong kha India rama khanin let le tur khanin Canadian sarkar khanin alo shilani du thlan tur dang om tak si lo awang khanin longkha India ram lampan khanin an let tir le ta heta hianin Canadian Navy vessel anti mo Navy longlian pui khanin azui nge nge chu HMCS Rainbow anti kha ania longkha India ram let le nuwa khanin Kolkata bulloka bach anti longchol na muna khanin acholta a heta passenger ho kha British sarkar khanin arang theyang bera Punjab athon let le kha tuma chuan train kha lo ti fel ngal vekani ama ero chu mi somruk le pani chau kha train a khanin an chuang duwa khami long nei tu Baba Gurdit Singh kha chu Kolkata khan le cha ma du wang khanin longa tang khan chuak du lawa British official ho khanin Baba Gurdit Singh kha anron zongta chuan Baba Gurdit Singh khan lo hum na lama khanin anin ti boita chuan ta hianin silayan metpuaka passenger somni borvel lai khan nun na an chan pha ani